Trajeron a Vallese desde Grilly, Colorado. Era un moro, patas negras, parece que está pintado. 20 carreras invicto, sin perder al otro lado. Hijo del campeón de un derby y también salió ligero. Es que le ganó al Sotón allá en el Aserradero. Y en Cuauhtémoc a la Rubia también le hizo un cochinero. Lo llevaron a Coahuila, Zacatecas y Durango. Y sus dueños de billetes muchos costales llenaron, pero regresó a Valleza porque ya no tuvo sal.